Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 29 Zen, 42yenm laniverser nou lendepandans. Nou konmans avek bann gran tit. Pour selebrasyon lendepandans ozordi, nou annan parad avek en spektak lalimyer. E pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure, osi byen ki dirizan LDS e Chairman sosyete sivil, in anvoy en mesaz pour tou Seselwa. Komite ki pe organiz lafet nasyonal in dir ki zot satisfe avek lafason ki bann aktivite in deroule pour sa premye zour Expo. E eleksyon prezidansyel Madagaskar i progranmen pour le 7 Novanm, lanons fer par nouvo Premye Minis sa pei. Nou al lo bann detay aprezan. Parad in aktivite pwen for dan selebrasyon lazournen lendepandans ozordi. Parad in fini en pti pe letan pase. Sa i en demonstrasyon kot bann diferan lafors militer lokal ensi ki enternasyonal, lapolis, bann mouvman lazenes parey Young Citizens ek Jude of Edinburgh Award e osi bann trwazyenm az in fer parad kot Stad Linite. Apre sa, in annan en spektak monte antyerman par Seselwa ki ti annan pour tit Mon Pei. Tou ti konmans zis apre larive Prezidan Larepiblik Danny Faure. Parmi bann lezot envite distenge ti Vis Prezidan Vincent Meriton e byensir envite doner pour sa lannen, Sekreter Zeneral Commonwealth, Baroness Patricia Scotland. Lim nasyonal in zwe o menm moman ki paviyon nasyonal in ganny fer monte. E parey in leka pandan sa bann dernyen lannen, in annan en defile elikopter ek avyon. Ti annan bann avyon sivilyen e militer, IDC ek Lafors Aeryen Sesel. Lo kote elikopter, sete Zil Air ek Lafors Militer Endyen, e zot ti pe akonpanny paviyon Sesel. Malgre avyon ki ti pe anmenn zot in pase, ti napa en demonstrasyon parasitis parey oparavan. Petet kondisyon letan ki pa'n permet. SIFCO, Konsey Enterrelizye Sesel, in apre pas en mesaz linite atraver en moman refleksyon. E sete lo Quick March ki bann diferan platoun in pas devan grandstand e salye Prezidan e apre kit stad. Dezyenm parti seremoni ti byensir spektak lanmizik ek lalimyer entitile Mon Pei, ki'n retras listwar Sesel. Lafet lendepandans i pour sakenn de nou en senbol pwisan e linite nasyonal. Se Prezidan Danny Faure ki'n dir sa dan son mesaz alokazyon Lazournen Nasyonal ozordi, le 29 Zen. Dan son mesaz, Prezidan Faure in eksprim son gratitid profon pour tou Seselwa e atraver zenerasyon ki ti travay avek kouraz, devouman e determinasyon pour realiz sa rev lendepandans. I dir ki se sa zour ki nou rededye nou lekor anver nou patri, kot nou rekonnet ki progre Sesel i dan travay dir, travay ansanm pour Sesel e tou Seselwa. Frer ek ser Seselwa, mon remersye sakenn de zot pour zot sakrifis, zot devouman e travay dir pour anmenn nou Sesel kot i ete ozordi. Ozordi, nou selebre nou 42yenm lafet lendepandans. I en moman pour nou regard lavenir avek konfyans ek lespwar. Konfyans dan nou kapasite pour sirmont bann defi ansanm. Lespwar dan lafyerte nou reisit ansanm pour Sesel. Lakle i reste dan lanmen sakenn de nou. Sa i lespri nou linite. Nou gard lespwar vivan pour en Sesel touzour pli ini. Se linite ki pou anmenn nou ver plis progre. Frer ek ser Seselwa, Annou kontinyen apresye sa ki nou ete konman en pep. Annou kontinyen batir lavenir ansanm pour sa prosen zenerasyon. Sesel i bezwen tou son zanfan pour anmenn nou pei beni, nou patri ankor pli devan. Nou en sel pei, en sel pep, en sel gran fanmir, e nou partaz menm lidantite. Lo son kote, LDS in eksprim son meyer ve pour tou dimoun Sesel alokazyon sa lazournen lendepandans. Dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, i dir ki ozordi nou nasyon i ganny 42 an. Nou ankor en zenn nasyon, me enn ki son krwasans i osi for ki pour lezot pei. In demande ki nou selebre sa laniverser presye nou lendepandans dan linite e larmoni. Linyon Demokratik Seselwa i dir ki linite i labaz nou lespwar pour lavenir e ki selman konman en sel lafors ki sa pep pou kapab akonpli sa ki pli bon pour Sesel. Sa i en lekonomi ki anmenn prosperite ek en sosyete ki asir lazistis sosyal. Mesaz LDS i dir ki selebrasyon lazournen nasyonal i en lokazyon kot bann sitwayen i zwenn dan en latmosfer lazwa, me i osi en lokazyon pour nou mazin nou bann valer konman en nasyon. Sa i respe ek responsabilite. Responsabilite i demann nou pour realiz nou bann langazman anver travay ouswa letid, asir byennet bann fanmir e dan en langazman sivik pour batir en nasyon ki for. E Chairman CEPS, Jude Fred, in lo son kote dir ki 42 an pase, Sesel ti vin en pei endepandan, kot Seselwa ti pran son desten dan son lanmen. I fer remarke ki lo komansman ti annan bokou dout, me avek determinasyon, nou'n reisi ansanm akonpli bokou konman en pep. Son mesaz pour sa lokazyon se ki sitwayen i kontinyelman reste angaze dan devlopman nou pei Sesel, kot nou aret mazin zis nou byennet personnel, me nou met Sesel premye dan tou sa ki nou fer. Ozordi i tre enportan ki nou tou nou pran en moman e reflesir lo bann parol ki dan preanbil nou Konstitisyon. En moman pour nou realize kote nou sorti e kote nou pe vreman ale konman en nasyon. Alokazyon sa lazournen enportan, annou fer en zefor spesyal pour antre dan en refleksyon serye pour sirmont nou bann defi ekonomik e sosyal. Msye Fred in lo lapar Board CEPS swet tou Seselwa en bonn fet lendepandans. Komite ki pe organiz lafet nasyonal i dir ki zot satisfe avek lafason ki bann aktivite in deroule pour sa premye zour Expo. Bann dimoun ki ti'n desann in vreman apresye sa bann diferan stall ki ti annan zannimo, plant, parmi lezot keksoz. En keksoz atiran kot sa senkyenm edisyon Expo Nasyonal ti bann gro zannimo kot Matches Home Farm. Lisyen, kabri, pan, poul e lezot ankor ti trwa fwa pli gro ki bann ki nou abitye vwar. I osi annan en kalite zwazo ki en pe parey en pan, e li i apel fezan. Me li sa enn, akoz i en mal, son met Mervin in apel li malfezan. Mervin i fer vini sa bann zannimo Sid Afrik. So far so good, zis selman i annan en pti pe konstrent avek enn de dimoun. Zot pe mazinen zot pou pey 25 roupi pou antre la anndan. E bann ki'n antre, ler zot in antre, zot in pey en 25 roupi. Zot pa pe panse zot Sesel konmsi. Zot pe krwar zot dan en pti zoo kaze la. Petet en zour nou ava annan parey en zoo Sesel. An prensip, i vin type of breed epi lanmour, konpran? Si ou pe donn sa lanmour, ou pe donn sa feeding neseser, i fasil pour zannimo vin devlop parey i ti pou vini. Anndan kot hall, bokou dimoun ti annan tou stall kot i annan bizou larzan. E son propriyeter in met an ekspozisyon en gran varyete bizou zis pour sa lokazyon. Vreman sipriz, en kantite konmkwa ki annan bokou dimoun ki'n vini e lavant, mon kapab dir, i ase byen, i al ase byen. Wi. Apre nou bann pri i varye, wi, me i rezonnab. Sa lafwa i donn lokazyon diferan biznes pour vin montre kwa ki zot annan pour ofer, zis parey Ave ki ti'n vin avek plizyer keksoz pour lakaz. E depi yer zot in enstal zot bann prodwi. Depi bomaten lavant pa pe mal ale. An tou le ka, nou, lo nou kote, nou'n anmenn en pe varyete de tou. Nou'n anmenn bann gro fridge Hitachi, i annan kanna Detri Spencer lo la. Nou'n anmenn en pe sofa, diferan kalite. Nou'n anmenn cooker. Apre nou annan televizyon, tou sort groser, tousala dan promosyon. I osi annan bann landrwa ki pe ofer diferan servis, tel ki Board Lenvestisman Sesel, SIB, Fon Pansyon e osi landrwa kot dimoun i kapab fer bann tes lizye. Nou pe fer en servis free screening. Si nou war i neseser pour ou ganny en linet, ou ganny enn sa pti kart, ou ganny en free eye test. Depi bomaten nou annan apartir 219 dimoun ki'n vin teste e nou ankor still pe gannyen ozordi. I annan 191 stall antou. E kordinater sa expo, Msye Franky Laporte, i dir ki zot satisfe avek lafason ki lazournen in deroule. E mazorite landrwa kot nou'n deza pe konsilte ek bann dimoun, i annan bann ki'n deza bezwen al deor pour al ranpli zot stok, akoz zot stok ki zot in vin avek in fini. Me par kont, letan ou pe get osi lakantite dimoun ki pe deza pe devide, zis pour en bomaten la ki'n konmanse, nou vreman satisfe ek turnout. Eski i annan okenn lensidan ki zot in bezwen deal avek pandan lazournen? Ziska prezan napa gran lensidan as such. I annan enn de dimoun, par egzanp, bann pti konplent nou pe gannyen, serten pe zwe lanmizik en pti pe for. Apre, pti problenm delo, kekfwa kot serten bann kliyan pa pe gannyen, nou rektifye o pli vit posib. I annan serten landrwa osi, bin site pa ti ankor ganny empty, nou tackle bann minor, minor issue parey ou ekspekte, tanzantan i kapab arive, e nou met tou anba kontrol o pli vit posib. Okenn keksoz ki ou'n vwar ki ou'n kontan? Mon ti kontan bann stall zannimo. Wi, i byen, i very attractive pour marmay. Mon kontan sa bann kabri. Si mon ti annan landrwa, mon ti pou pran dan lakour pour mon al sonny. Tou keksoz i vreman oke. Ek sa lasaler ki nou'n lev lo la, mon krwar ziska tanto i a sofe. Sa voyaz i pa annan sa sitan parey avan, me selman ou kapab debrouye, ou kapab ganny de pti keksoz pour servi, pour konsonmen, menm pour plant ou menm, konman i ankouraz ou pour plant se ou, kapab ganny de pti keksoz pour met dan later. Kalite keksoz ki ou'n rode pour plante? Mon plizoumwen, mon rod en pe piman. Apre mon gete si mon ganny en pe fri. Fri ek legim. I dir ki ou konsonm bann keksoz lokal. Rod en pe fri ek legim. Mon war li ase oke pour le moman, e vreman enteresan, espesyalman pour bann zanfan. Mon war zot vreman pe look forward, zot pe gete. Pour le moman, mon krwar i ase satisfezan. E vreman, mon ti a kontan dir lezot dimoun desann an fanmir selman, vin fer zanfan kontan. Aktivite laba pou kontinyen ziska 1 er bomaten. I pou repran demen e Dimans pour dernyen zour expo. E dan sa enn expo, i annan en trantenn stall ortikiltir e lagrikiltir ki'n stasyonnen dan zalantour NSC Hall. Pandan sa 3 zour, pou annan lavant fler, plan medisinal e zannimo parey kabri, lapen, parmi lezot. Nou zournalis Samia Sinon ti vizit enn de stall bomaten pour vwar ki bann partisipan in vin avek. Pour sa Expo Nasyonal sa lannen, bokou dimoun lo kote ortikiltir ek lagrikiltir in desann pour vin partisipe. Enn sa bann dimoun i Mathieu's Farm. Annou vini, nou ava gete ki Mathieu's Farm i annan pour ofer. Bonzour, bonzour. Bonzour, bonzour. Koman sa va, madanm? Byen, mersi. Welcome today. Mersi. Our farm. Mannyer i apele sa enn la? Alor, ozordi nou annan bann zoli pikok. En zannimo ki dimoun dan Lenn bann i kontan en bon pe. Yes. I en zoli, dimoun i atrakte ek li byen. Son lake la pa, malerezman, i pa le ouver. Akoz son premye zour i fek vini. E fwa lo apremidi, i ava ouver. I fer premye fwa ki zot partisipe? Non, i fer plizyer fwa nou partisipe, be sa voyaz nou ti partisipe. Aprezan nou ganny envite pour nou vini akoz i annan en pti pe depans. Parey la nou vwar sa gro kabri la. Mannyer i apele, i annan en non li? Gro papa. Gro papa ek manman. Gro papa ek gro manman. OK. Si mon tous li, pa pou mord mwan, non? Non, non. I fer premye fwa ki Handy's Farm pe pran par dan sa Expo Nasyonal. An tou la, ou kapab vwar i annan en ventenn kabri e pli pti konmans a 1000 roupi, pli gro 7000 roupi. Nou la avek Mary Jo ki travay kot Handy's Farm. Mary Jo, akoz ki zot in deside pour partisipe? Nou'n anvi vin display nou bann zoli zannimo, nou fri, legim. Akoz oparavan zot pa ti vini? Mon pa pa'n zanmen dan nou lentere. Petet sa lannen i en keksoz en pe pli. Eski ou krwar ozordi zot pou kapab vann tou sa bann kabri? Petet nou pa vann tou, me selman mon plis ki sir nou pou vann en bon pe. Nou la kot stall Msye Steve Samson, ki li pe ede promouvwar bann plant medisinal, dan plas nou servi parey pilil, Panadol, pour nou kapab aranz nou lasante pour fer nou pli senn, non? Sa plant i apel bitter leaf. Msye Samson i dir ki i sorti dan Lafrik e i kapab ganny servi pour tret bokou maladi. Msye Samson, alor, eksplik nou en pti git lo sa plant. Sa plant li menm li, mon ti dekouver li apepre 5 an pase, orizinalman i sorti Lafrik. I ganny servi pour diferan kalite maladi, parey ou kapab trouve ke i bon pour kanser, i bon menm pour prostat, i bon pour katarak, desann dan lagorz, i bon pour respiratory tract, many, many more. Eski ou servi li souvan? Toulezour. Mon servi li konman pour donn mwan endurance, en minimum doz 10 gram par zour. E osi, an servan sa 10 gram, mon pe servi sa antibiotik, ed li natural antibiotics. So, ou kapab dir ou en dimoun ki pa malad preski zanmen? Pa byen byen ditou, pa fasil. Anefe, mon ti ganny glaucoma 2 an edmi pase. Recently, mon al teste, mon nepli annan glaucoma. Mon ti met linet, byensir, mon rarman servi, eksepte dan mon lentansyon, me dousman, dousman, mon vizyon pe tournen. Letan ti'n ariv 11h30 bomaten, stall Handy's Farm ti'n vann kat kabri. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i enn bann partisipan fidel sa Expo Nasyonal e sa lannen, ankor enn fwa, pe anmenn bann aktivite divertisman, sirtou pour bann zanfan. Bomaten, letan nou lekip ti pas kot sa stall ki akote Palais des Sports, bann travayer ti pe fer bann dernyen preparasyon avek bann diferan lekipman ki zot pou servi. Zofisye kominikasyon kot SCAA, Lina Lawrence, in dir ki sa lannen SCAA pe vin avek en lakours ranpli avek kouler ki zot pe apel en National Colour Dash ki pou fer apartir 3h demen. Dimans pou osi annan aktivite pour bann zanfan ki enkli Bouncing Castle. Nou pe fer li 1.5 kilomet, kot basically bann dimoun i vin taye e nou pe promote happiness and healthiness an fezan sa. So, dimoun i vini, i anrezistre, apre zot ganny zot en pack, tou keksoz ladan ki zot bezwen pour sa run. Apre zot ale, zot taye, zot pas kot bann diferan stasyon, e sak stasyon i ganny branded en kouler nasyonal, en kouler lo nou paviyon nasyonal. So, bann dimoun i ganny anvoy lapoud, e i anmenn en kantite lazwa pour fer en aktivite parey. Sa i nou main aktivite. So, ozordi nou pe fer rezistrasyon e promosyon pour sa levennman. Demen bomaten nou pou fer promosyon ankor e rezistrasyon pour sa Colour Run. E apre, apremidi 3h, nou pou konmanse. Pour dimans, nou annan bann aktivite pour bann zanfan, en Kids Colour Festival, nou apel li. Nou travay bokou kouler pour sa National Day. So, bann zanfan pou vini, e parey labitid, SCAA pou anmenn bann aktivite eksitan ki zot kapab vini partisip avek nou. I annan ki pou free, i annan ki pou peye. So, nou pou annan nou bann bouncy castle, nou pou annan dunk tank kot tonm dan delo, pou annan diferan kalite aktivite ki zot kapab vin partisip avek nou. Chairman Komite Selebrasyon Nasyonal, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, in dir ki nivo ek kalite partisipasyon ki annan kot Ekspozisyon Nasyonal sa lannen e bann lannen oparavan, i levidans sikse e reisit sa partenarya ant sekter piblik ek sekter prive. I dir sa expo i osi montre lakonplisman ki annan dan sekter prive depi bann pli pti ziska bann pli gro, kot sekter prive i pilye sa lakonplisman. Minis Mondon ti pe koz kot louvertir senkyenm edisyon Expo Nasyonal ki ti pe fer kot NSC Hall Roche Caiman. Parmi bann envite doner kot sa levennman ti Prezidan Faure e Sekreter Zeneral Commonwealth, Baroness Patricia Scotland. This fifth edition of the National Show is a tribute to this public-private partnership in the national economy and the benefits it can bring to our nation. Apart from being an occasion to showcase our achievements, This national show also gives us the opportunity to reflect on the future as our nation forges ahead on the path of economic progress and prosperity for our people. A whole diversity of exhibits, entertainment, sports and leisure activities have been assembled for your enjoyment. Please take time to stroll around the exhibits, meet friends and be entertained. Nouvel i kontinyen dan en pti moman avek prezantasyon en rapor avek gouvernman par Sekreter Zeneral Commonwealth. Dan larezyon Madagaskar, dimoun pou al vote pour en nouvo prezidan an Novanm. Dan nouvel sports, basketball, lekip Rényonnen Sen Pyer i domin bann match amikal kont bann lekip lokal. Gouvernman Sesel i reste angaze dan son zefor pour elimin vyolans domestik dan pei. Se Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki ti fer sa deklarasyon pandan seremoni pour lans en rapor pour ed gouvernman Sesel redwir depans ki i fer an rezilta vyolans kont madanm ek zenn fiy. Se Sekreter Zeneral Commonwealth ki ti prezant gouvernman Sesel avek sa rapor. Avek en popilasyon 96 000, 54 poursan dimoun in eksperyans vyolans domestik dan en relasyon e 58 poursan in eksperyans vyolans domestik dan zot lavi. I evidan ki vyolans domestik i annan en lenpak serye lo lasante fizik e lemosyon bann viktim, i osi annan en lenpak negativ lo zot rannman e prodiktivite. An tou, Sesel in depans li 236 milyon roupi par an pour ede soulaz bann madanm e zenn fiy ki viktim vyolans domestik. Zisteman, dan en fason pour fer fas avek sa sitiasyon, en rapor in ganny prepare pour ed gouvernman Sesel pour redwir depans ki i fer ler pour tret bann sitiasyon vyolans kont madanm e zenn fiy. Pandan en rankont ki ti organize kot Savoy, Sekreter Zeneral pour Commonwealth, Patricia Scotland, ti prezant en kopi sa rapor avek Minis Dezinyen Macsuzy Mondon. The report being launched today brings together hugely important Commonwealth priorities. So, whilst we are affronted by the persistence and the pervasiveness of violence against women and girls, we can draw strength and succour through the mutual support that we give each other. And I really want to commend the government of Seychelles for its willingness to be a pioneer in this field and for working with us in the Secretariat to develop and pilot the methodology. Sesel, konman en pti leta zil ki pe devlope, ti ganny swazir pour sa proze pilot pour ede kontribye dan en zefor pour met en lafen avek vyolans kont madanm e zenn fiy. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki i annan lespwar ki sa rapor i a ed zot met plis latansyon lo bann diferan progranm pour ed bann viktim. This project commenced in line with President Danny Faure's commitment to strengthen the Seychellois family as the building block for a more resilient and healthy society. Seychelles welcomed the opportunity to better define the economic cost of violence against women and girls and give greater leverage to government to be more proactive in our actions to address this issue. I would like to convey today very clearly our commitment to a whole-of-government approach to address this issue. We are confident that the whole of our society will support the actions that need to be taken. Sekreter Zeneral Commonwealth i swete ki sa rapor i a ede pour met an plas en plan travay ki a permet gouvernman konpran pli byen kou ki vin avek letan i pe tret size vyolans kont bann madanm e zenn fiy. SBC in fer donasyon dekoder oubyen set-top box avek bann zabitan kot rezidans dimoun aze Plaisance. SBC dir ki sa i form par son bann aktivite sosyal. An tou, SBC in donn sak rezidan en set-top box pour zot kapab regard televizyon avek nouvo servis nimerik ki SBC pe ofer. An tou, 16 rezidan ti pran zot dekoder avek Depite Sef Egzekitif SBC, Jude Louange. Msye Louange in remersye sa bann rezidan pour kontribisyon ki zot in fer dan lasosyete e dir zot apresye sa bann kanal televizyon ki SBC pe ofer. Dezorme, apartir ozordi, letan zot konekte avek nou sistenm, zot pou kapab swiv de kanal SBC. Enn avek de. Pran swa la, enn avek de. Me i pa fini la, akoz nou pe donn zot wit lezot kanal adisyonnel. Si ou pa le get SBC 1, si ou pa le get SBC 2, ou pou kapab al lo bann lezot lasenn ki nou pe donn zot. E nou pe fer sa pour nanryen. Se gras a zot tou. Sakenn de zot. Sa fondasyon ki zot in mete, letan zot ti pli zenn, pour nou ariv kot nou'n arive ozordi. Donk, se pour sa ki nou ti a kontan e nou oule ki zot akonpanny nou lo sa vwayaz nimerik. Direktris Lakour bann dimoun aze, Sylvia Stravens, i dir ki aprezan bann dimoun aze Plaisance pou kapab regard en pli gran varyete progranm avek en portre pli kler. La tanto zot pou relax dan zot sofa, dan zot lili, parey pe dir, nou pe regard nou sa de channel SBC li menm, plis nou pou annan nou wit diferan channel ki normalman kote dimoun pe peye pour ganny tou sa bann diferan channel, e mon krwar sa i en respe ki SBC i annan pour nou, pour bann rezidan, bann dimoun aze, parey dir, ki'n kontribye dan sa sosyete, e i en gran loner, parey mon'n dir, pour nou kapab benefisye avek sa, dan plas donn nou zis enn, ki nou tou nou asiz la, akoz nou ti diskite, e byensir la tou dimoun pe ganny son set-top box, e tou dimoun pou enjoy devan zot televizyon. I tou dan 6 er edmi, 7 er mon ouver. Akoz pour mwan get zafer foutbol, ki zwe Sesel, deor, mon kontan gete. Apre tou bann ki pas dan TV la, mon gete menm. Ziska ler mon al dormi. Madanm, ou get nouvel en pe ou? La nouvel, wi, mon gete. Wi, mon gete ziska i fini. Direkter pour marketing ek lavant kot SBC, Cindy Woods, i dir ki i annan lezot lenstitisyon kot SBC pou al donn set-top box. Parey lakour dimoun aze i premye ki nou fer, i annan lezot lenstitisyon ki nou pe idantifye, par egzanp bann orfelina e lezot ankor ki ava tonm dan sa kategori, kot i annan diferan dimoun pe reste anba menm twa, anba menm bil, me selman baze lo kalite fonksyon or natir sa lenstitisyon pour nou kapab ed zot ki mannyer nou kapab. SBC pou osi donn set-top box bann lezot rezidans dimoun aze, Praslin ek La Digue osi pou ganny pour zot. E aprezan nou al lo meteo, tanto pou parsyelman niaze avek lapli an pasan, divan pou vant dan direksyon sides, en vites 25 a 40 kilomet a ler, e lanmer pou move. Demen, letan pou soleye avek lapli an pasan par ler, divan pou vant dan direksyon sides, en vites 25 a 40 kilomet a ler, avek en maksimonm 50 kilomet a ler. Lanmer pou move. Mare ba pou minwi 18 demen granmaten, en oter 0.4 met. Mare o pou 5 er 57 demen bomaten, en oter 1.2 met. Lot mare ba pou 11 er 35 demen bomaten, en oter 0.5 met. Nou remersi zot pour zot latansyon. Bonswar.